Kan mawh ruam lo, ralrin paoh kha ṭha ti si le kuttum zong in van ti pah ding so, kiu le kiu zong in tlaih pah ding si ko. Ngandamnak ding ca cu kanmah kut cung bak ah um si caah ralrin paoh kha ṭha. I tuni kei ka cawnpiaknak hi donghnak si lai i hmaizarh lei cun kan OS Pu Thawng Lian Thang nih Khrihfa mit in Lai nunphung cuanhnak timi kha hmaizarh thawk cun amah nih a kan kalpinak caan si lai. Van chim lo awk ṭha rua ti ka ruahmi cu ka zawn ah kan chairman zong a kan tlaihpiaktu Pu William Upa William Sang Tawng nih timi cu tukum hi atu tiang ahcun peknak lei ah kan ṭhangcho ngai tiah kan ruat a ti i cu zong cu Bawipa thluachuah a si. Petu vialte hna nan cungah Bawipa nih sunparnak co ko seh. I tuni cu review lawng si ko lai. Tuni ka chim deuhmi hi kum dongh i C director nih campuai a kan tuah zongah mah hi ka hal deuh temi si ko lai ti kha kan chim ta ka duhmi si. Kan chimmi cu hramthok cem ah kan chim. Chira cheu ka timi cu Israel miphun hna timi an rak um hlan ah Israel miphun hna Sinai tlang i nawlbia a pek hna hlan ah Kain le Adam in siseh, Abraham nun in siseh, Jacob nun in siseh, peknak timi idea hi cu a rak um cangmi si caah hin Biakam Thar minung hna nih cun Moses nawlbia tang i peknak in kan luat cang caah pek a hau ti lo tiah timi cawnpiaknak cu a si deuh lomi si tiah khan pakhatnak kan chimmi si. Cuticun Biakam Thar minung hna nih Biakam Hlun bantukin peknak kan hau lo tiah a timi zong cu mi zei lei khi dah an si deuh ti si si ahcun cu nak tam tu in cheuhra cheukhat nak tam tu in kan pek awk si ti tu khin aupi deuhmi khi si. I kannih zong nih kan hei chimmi cu cheuhra cheukhat hi zei si hmanh ah nawlbia tang i rak ummi hna rian ṭuan awk ṭha chi hmanh a rak nei lomi hna hmanh rak hal an si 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 ahcun Pathian zaangfahnak in vawleicung ram rum cangah ram rum cem ah a kan chiah i Jesuh Khrih vel thawngin a lak tein tlanhmi fanu fapa kan nih cun cheuhra cheukhat tu hi kan i thoknak siseh law Bawipa nih nunnak damnak a ka pek chung ka chawva hrimhrim in Bawipa ka bochannak le Bawipa ka zumhnak he ka karhter lai ti kha kan lungput tu si deuh ti kha kan rak i chimhmi cu si. Moses le Levi miphun anih chan ahcun ka chim bantuk in cheuhra cheukhat lawng hmanh si loin cheuhra cheu hnih an rak pek i a kum thumnak paoh ahcun nuhmei ngakṭah hna le miphun ramdang mi hna ca pek ding tiah cheukhat hon thawh chap si. A kum thumnak hawi hna ahcun cheuhra cheu thum in rak thawh tawn a si ti kha kan chim duhmi si. Cheuhra cheukhat kan pek tik tu ah nawlbia a si caah ka pek lo ahcun Bawipa nih dan a ka tat sual lai timi legalistic tiah Mirang nih an ti i phung nih netmi bantukin pek si loin Bawipa nih luatnak an pek cang i Fapa Jesuh Khrih in an lak tein an tlanhmi na si ruang tu ah Bawipa kan bochan, ka chawva zong kan bochan timi Bawipa bochan ngamnak le Bawipa cung i kan i lawmhnak an hong chuakmi tu in siseh ti kha kan i cawnpiakmi si. Ka vei ah Malakhi bantukin nan pek lo caah tihin dan kan tat hna lai timi chiatserhnak le kha bantukin khan cung kan luat cang. Asihmanhsehlaw kan chim bantukin Biakam Thar Khrihfa kan si. Bawipa nih a lak tein tlanhmi kan si. Amah kan bochan ngamnak le Bawipa nih ka chawva in ka bochan ngam si ahcun ka nunnak ah zungzal in Bawipa hi zumh awk tlak peng ko caah timi lunglawmhnak he kan pek deuh awk tu a si ti kha kan chimmi si. Amah zong ti ko mi cu hong kan heksak u tiah ti, hong kan heksak u timi kha che thu bantukin hong ka ṭhes u tiah ti si loin keimah nih hin nan nunnak ca herh cu kan pek hrimhrim hna lai dakaw ti kha a kan cawnpiak duhmi tu kha si deuh ti kha van chim ka duhmi si. Khuazei dah cheuhra cheukhat hi kan pek awk si ti kha kan zoh ti hna tikah a si khawh ahcun kan Khrihfabu local church hi pakhatnak ah i nenh ko usih. A ruang cu cuka zawn ahcun kan taksa thlarau a kan zohkhenhnak a si. Institution a simi vialte chawva loin kal khawh a si lo. Cucu zumtu hna sin a hung chuakmi khan kanmah le kanmah lila thlarau taksa kan i zohkhenhnak a si. Thlarau lei zohkhenhtu dingah cawnpiaktu, ṭhihruaitu tampi si cun department kip cio an cawlcanghnak dingah chawva pek a hau. Kan bill vialte caah chawva pek a hau. Cucaah kan local church hi a hmasa bik kan peknak tu si seh law cu hnu tu Pathian nih hleivuang a kan pek, hleivuang tikah tam deuh thluachuah a kan pek tiah kan zumh si cun kha kha Khrihfabu lawng zongah dihter loin kan khua zong a si kho ko men, cucun herh ahcun mission a ruami zong a si kho ko men, phun dang tu a si khawh chungin Bawipa sin i kan lawmhnak tu kha kan langhter awk si ti kha chimmi si. Kawlpa nih chimmi zong ka chim cang kha, chungkhar pakhat a sifahnak cu nu le pa nih phasa an hmuhmi manage an thiam lo ruangah a si tiah a ti. Pahnihnak ah simi cu an innchungkhar lila ah. chawva thawh duh loin ei le din lawngah a ummi an tam tuk ruang zongah a si kho. Pathumnak ah chungkhar chung lila ah mifir an um tikah cu chungkhar cu an ngandam lo tiah ti bantuk khan kan nih Khrihfabu cu Pathian nih rianṭuan khawhnak thazaang an pek i income te an pek si si ahcun hi Khrihfabu i aircon tang te an um khawh ve mi hit tang te an um khawh ve mi hi vialte system ṭha ṭha tang kan um khawh mi le pastor hruaitu ṭha Bawipa nih a kan pek mi vialte hi sawsawh in zoh hin loin ka chawva in Bawipa cah kai pek ve awk si ti kha cu kan ruah awk hrimhrim a si ti kha pakhatnak kan chim mi si. A si khawh ahcun kan chim bantukin gross le net ti kha Bible ca nih fiang te cu a chim lo na tein tam deuh pek kha Bawipa nih zeitik hmanh ah a sual a ti bal lo. A ruang cu tam deuh kan pek kan ti tikah khan kan zumhnak a ngan deuh bia tu khi si. Kan hei neih ruang kan pek mi si lo. Cun a tuaktan kan thiam lo ruang kan pek bia si lo. Bawipa kan bochan ruang tu ah tam deuh deuh kan pek ngamnak kha si ti kha hon chim ka duh. Cucun Atu kan i kan i tlangtar bikmi cu kan tlangtar i kan chim bikmi cu Khrihfa le siannun ti kha si ko i cu siannun kan ti tikah ka zawn ah rianṭuan kho rih lomi mino tampi kan in neih hna, nu le pa rianṭuan kho ti lomi tampi kan in neih hna. Kha vialte caah phaisa hmuhnak um lo a hmaan sinabal ti tin Bawipa nih nunnak aan pek i caan an pek, thiamnak an pek, caan an pek hna kha midang ca thlacam piaknak ah hman ve ding. Ningani thlacam vah zongah si khawh chung tel ve ning, zarhteni zongah si khawh chungin Bawipa nih caan an pekmi te kha Khrihfabu ca thlacamnak in, mission rianṭuanmi ca thlacamnak in Bawipa ca na caan a hman zia zong na thiam ve dingmi kha biapi ngai. Cucu na thiamnak na pahrang zong kha a lak tein Khrihfabu ca na hman khawh ahcun kha zong kha a biapi ngai mi si. Sinabal tein ka caan ka pek cang ruang ka chawva ka pe lo ti kha si loin a pathum te na pek khawh si ahcun a sunglawi chinchin ti kha kan i cawnpiak mi si. Cucun tuan zong ka van chim bantuk khan global rich list timi list an tuahmi ah thong 50 thong khat nak tam income a neimi chungkhar cu vawlei cung i a rum cem 1%, top 1% man si loin top 0.028% ah kan i tel tiah kan ti cang kha. Thlakhat ah thong li hrawng na inn chungah income a luh si ahcun Pakistan ram i ummi doctor vialte minung 232 fonh i an lahkhah nakin nangmah lahkhah tam deuh tiah kan ti cang. Le US hi Bawipa zong chim kha cheuhra cheukhat a pe ngaingai mi hi Khrihfa zakhat chungah panga paruk lawng a si natein an pekmi mirum ram a si ve caah a million million a chuak ve ko. 95 hrawnghrang bang pe usih law cu a let i tam ding mi khi si. Le cucaah Bawipa nih ram rum cem ah an chiah, rian ṭha Bawipa nih an pek, cu chungin kan pek dingmi kha kan nih kan nun zong si. Cun kan hnu zarh kan zohmi kha Luka 16 chung kha thil mihrokhrawl thil zohkhenhtu pa kong kan zoh tikah a kan cawnpiak duhmi cu hi vawlei cung chawva hin hawikom i ser hna u, cun cun vancung khua an in don te hna tiah timi kha kan chawva hi thilri ca nak nakin minung ca thlarau ca hman ding tu kha Bawipa nih a kan duhpiak deuhmi si. Cuti kan tuah si ahcun ra laimi vawlei kan phak ṭhan te tikah, van thar vawlei thar kan phak te tikah, cucu zeitluk in dah zumh awk kan tlak tlak lo timi khan Bawipa nih rian zong pek kan si te lai i Bawipa nih khat khan lam a kan hruai te ding bang si. Ka chim lengmang kha vancung khua kong ka chim tikah kan kai lai, kan i khat dih lai i hla lawng te kan sa lai ti si lo ti cang kha mu. Van thar vawlei thar ah vawlei cungah Bawipa nih caan an pekmi, chawva an pekmi zeitluk dah zumh awk na tlak timi kha khi van thar le vawlei thar ah rian a kan ṭhen te tu ding si. Cucaah atu ah zeitluk dah zumh awk na tlak? Thil hme ti hmanh zumh awk tlak lomi cu khi van thar vawlei thar thil nganpi ah zeitindah Bawipa nih a kan zumh khawh hnga? Cucaah hi thil hme ti ah zumh awk kan tlak dingmi kha a kan cawnpiakmi si ti kha van chim ka duhmi si. Donghnak bik ah mah zong ka hal ta lo natein kan senior pastor pa hi peknak lei ah zohchunh awk tlak si, misiang si. Khualte a tlawng i laksawng an pekmi te rak tun in pastor hawi le staff hawi a kan cheuh lengmang tawn. Laksawng te nan pekmi a kan cheuh lengmang tawn. Rawl hna kan dangh ti bantuk ka si le. A nunnak ah senior pastor bantuk nunnak hi zoh tikah cawn a phu ngaingai. Cucun thawhlawm kan thawhmi zong hi challenge tuah kan duh hna. US ka phak ka te fangngan ka rak thok. Atu hi zeicang ka phak cang kan chim hna lai lo. Kum khat hnu kum khat in Bawipa nih damnak pe zong ka kai peng lai tiah ka ti. Le thawhlawm kan thawh ning zong kha a si khawh chung kai i zuam hna usih law atu ah thong hnih le zaruk kan thawhlawm a chuak tinak si. A fiang ko mi cu mi zeimaw nih fanghra fangkul kan thawh caah a si. Ai pumi hi thongkhat thongkhat hmanh kan si lo sana belte thong hnih zaruk a chuahmi cu chawva thawhlawm a pemi kan tam caah a si tinak si. Le kannih nih cun a si khawh chungin zeitluk in dah thawhlawm zong hi Bawipa nih a ka zaangfah si ahcun kan lahkhah kai bantukin kum ka zong kan um sauh bantukin kan peknak zong a kai la ti kha kan i hmaithlak cio ding ah ka duh ngai. Cucu kanmah zong nih kan i timh cio mi si. Donghnak bik ah ka chim bantuk khan atu te hin cazin tuah cio u law kum dongh tikah income zeizat dah Bawipa nih thluachuah an pek. Cu chungah nangmah ca le na thilri ca le na motor le na innlo ca zeitluk dah na hman. Khrihfabu le mi harsa mi hna ca le mission ca le khua lei kuat dingah zeitluk dah na hman. Keimah chungkhar le keimah ca zeitluk dah ka hman, midang ca zeitluk dah ka hman ti kha cuai thlai lengmang si law khakha a ṭhang lei panh i tim si law cuti kan tuah tikah zeidah a miak pakhatnak ah khati kan phaisa kan ṭhen kanmah nuncan zia kan thiam cu. A ruang cu thil zong a herh lo kan i cawk ngam ti lo cu. Tahchunhnak ah keimah kong ṭheo van chim tikah phundang lo sual hnga maw? Zarkhat ah Starbucks he voi li ka ding. Voi li cu fangkul hrawng a dih. Na bal tin peknak kong keimah lila zong ka chim tikah ah hi a si awk salo tiah ka ti. Voi hnih a kai chum. Cu bantuk ka chim duhmi cu kanmah lila kha nun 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 zia kan thiamter. Motor kan cawk thil kan cawk tik zongah midang ca kan chawva kan kalter tikah kanmah zong nun a kan remhtu lila a cang ti kha kan i chimhmi si law Bawipa nih ṭuan khawhnak thazaang pe hna seh. Thinlung zong Bawipa nih rumnak in pe hna seh law midang ca ai siang chin lengmang mi kan si. Sian nun in a nungmi kan si khawhnak kan zapi ca Bawipa nih thluachuahnak pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian, na kan zaangfah i zarh sarih chung peknak nun kong Bawipa cawnpiaknak kan nei. Bawipa kan chim kan relmi zongah Bawipa kan palhnak um sual sin kan ngaithiam law Bawipa na fale pumpak pakhat cio nih nangmah nih Bawipa na kan ti bantukin Khrihfa mi hna cu Fapa Jesuh Khrih zong amah zawn ruat lo midang ca nunnak tiang a pek midang ca nun bantuk kan nih zong kan caan kan chawva hi midang ca nung dingah na kan auhnak kha pumpak pakhat cio nih Bawipa kan pemh i mah zawn lawng ruat loin midang ca nung in Jesuh Khrih muisam a lo chin lengmang mi fanu fapa pakhat cio kan si khawh nakhnga kan chawva zong Bawipa nangmah kan in bochannak le cung kan i lawmhnak lang seh law kan caan kan hmannak zong nangmah kan in bochannak le kan zumhnak lang seh law kan pahrang kan hmannak zong nangmah kan in bochannak le kan in zumhnak lang seh law cuticun Bawipa chungtel pakhat cio hi midang ca Bawipa nangmah sunparnak langhtertu fanu fapa pakhat cio kan si khawh nak kan zaangfah ko. Kan rianṭuannak zong Bawipa nangmah kan zaangfah rih. Bawipa rian zong tlamtling te kan teih khawh zungzal nak hnga ding caah le aw damnak zong Bawipa nangmah nih na kan zaangfah rih i cuticun midang caah Bawipa na sunparnak caah ai hmang khomi pumpak pakhat cio kan si khawh nakhnga kan nunnak kan caan kan sining vialte nangmah kut thiang kan chanh. Khamhtu Bawipa Jesuh min pakhat lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.